הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף מ ט ביי די משנה. אין די פריערדיגע משנה האבן מיר געהאט במה טומנין ובמה אינו טומנין. איינער וויל ערב שבת נעמען זיין הייסן טאפ עסן און איינדעקן, אריינלייגן, באהאלטן ס'זאל זיך האלטן די היץ, מעג מען נאר מטמין זיין, מען מעג נאר איינדעקן א עסן אין א זאך וואס האלט היץ, אויב איז עס מוסיף הבל ס'געט צו היץ טאר מען נישט, האט די משנה געפרעגט במה טומנין ובמה אין טומנין, האט מען אויסגערעכנט וואס מען טאר נישט טומן זיין, יעצט וועלן מיר זען ובמה טומנין, זאגט די הייליגע משנה טומנין בכסות, אין א קלייד מעג מען איינדעקן. די משנה קריגט אויף די פריערדיגע וואס מ'האט געהאט אויבן, האבן מיר געהאט די ברייתא אז כסות מאכט ער א חילוק פון לח און יבש, די משנה קריגט אויף דעם. איז טומנין בכסות, מ'מעג איינדעקן כסות ובפירות, לאמיר זאגן ווילסט אריין לייגן א הייסע טאפ אין בונדלעך אדער אין ווייץ, כנפי יונה, פעדען, פעדעמער פון א פייגל, פון א טויבל, מיינט נישט דווקא א טויבעלע. דאס איז געווען זעט אויס די סדר אין וואס מען האט מטמין געווען עני סארט פעדערס, פעדערן, אדער נסורות של חרשים, א מענטש שניידט האלץ בלייבט איבער זעגעלעך, וויאזוי? סאו דאסט. אדער ונעורת של פשתן דקה, אז מען קעמט אויס פלאקס קומט ארויס אזעלכע קליינע שטיקעלעך פלאקס. די אלע זאכן זענען נישט מוסיף הבל, ס'איז מעמיד הבל. רבי יהודה אוסר בדקה, ער אסר'ט צו מטמין זיין אין קליינע שטיקלעך, ומתיר בגסה, ער איז מתיר אריינצולייגן אין גרויסע שטיקלעך, די גמרא וועט שוין פרעגן אויף וואס גייט ער ארויף, אויף די דאסט פון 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 ווען מ'שניידט האלץ. דארט מאכט ער א חילוק פון דקה אדער גסה אדער פשתן, אין די גמרא. איז קודם וויבאלד מען רעדט פון כנפי יונה גייט די גמרא זאגן, אמר רבי ינאי תפילין, מען קען נאר לייגן תפילין אז מען האט א גוף נקי, צריכין גוף נקי, מען קען נישט לייגן קיין תפילין נאר אז מען האט א גוף נקי, אזוי ווי דער גרויסער צדיק אלישע וואס מען האט אים גערופן אלישע בעל כנפיים. אלישע דער מענטש וואס האט געהאט די נס פון די כנפיים. וואס מיינט קודם פאר מען גייט זען פון די אלישע מיט די גוף נקי מיט די כנפיים, וואס מיינט א גוף נקי? א מחלוקת. אביי זאגט א מענטש דארף זיין אזוי שטארק ביי זיך אז אפילו אז ער ער איז געזי, ער דארף ארויסגעבן שלעכטע לופט, קען ער זיך דערהאלטן שלא יפיח בהם. איך קען נאך אויסטון די תפילין און נאכדעם ארויסגעבן די שלעכטע לופט, א מענטש האט תפילין טאר ער נישט מפיח זיין. רבא, אויב קען ער זיך נישט איינהאלטן, אויב קען ער זיך נישט איינהאלטן, טאר ער נישט לייגן קיין תפילין. רבא אמר, דאס דאס איז גארנישט, יעדער יעדער מענטש קען זיך איינהאלטן, ער דארף זיין אזוי שטארק שלא יישן בהן, ער זאל זיך נישט כאפן א דרימל. ווייל איך האב מורא אז ער וועט כאפן א דרימל. זאגט רש"י שמא יפיח או יראה קרי. תוס' פארשטייט נישט וואס הייסט יראה קרי, ווי שטייט אז א אז א בעל קרי טאר נישט לייגן קיין תפילין? על כל פנים שלא יפיח בהם, אבל אם יכול ליזהר שלא יישן בהם, זאגט רש"י כל הגופים נקיים בהפחה שיכולין להעמיד עצמן, על כל פנים מען קען נאר לייגן תפילין אויב מען האט א גוף נקי. וואס האט עס מיט דעם מיט דעם צדיק אלישע בעל כנפיים? הער א שיינע מעשה, שלום עליכם, וויאזוי הייסטו? שמואל? שמואל מרדכי? לערנסט דעם דף? יעצט לערנסטו עס? הא? כ'הער נישט. יעדן טאג? יעדן טאג עס זאגן די גמרא. האסט חדר יעצט? אבער יעדן טאג עס נעמען די גמרא, און טאטע זיך קויפן א גמרא, און זאגן א בלאט גמרא. עס נעמט נישט לאנג. ווי אלט ביסטו? צען יאר, און דו זיין 12 יאר? און דו זיין 17 יאר, 19 יאר וועסטו ענדיגן ש"ס. דארפסט נישט פארשטיין, אפילו דו פארשטייסט נישט, זאג די ווערטער. נעמט נישט לאנג. וואלווי ביסט מסכים? קענסט די מעשה מיט דעם אלישע בעל כנפיים? ואמאי קרי ליה בעל כנפיים? פארוואס האט דער צדיק אלישע באקומען דעם טיטל? בעל כנפים, על שפעם אחת גזרה מלכות רומי הרשעה גזירה על ישראל, די גאווערמענט, די רוימים, זיי האבן געוועלטיגט דעמאלטס אויף, זיי האבן געהאט די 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 מאנאפאלי אויף די וועלט, אויף ארץ ישראל, האבן זיי נישט געלאזט לייגן קיין תפילין, און וועם מען גייט כאפן מיט לייגן תפילין, שכל המניח תפילין, ווער ס'האלט נישט סאושעל דיסטענס, ווער ס'גייט אין שול, ער טוט אן תפילין, העט מען אים אויסשטעכן די קאפ, ינקרו את מוחו, און ס'איז געווען א צדיק וואס האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, וואס הייסט די די גוי העט מיר זאגן צו איך זאל גיין אין שול, צו איך זאל לייגן תפילין, והיה אלישע מניחם, ער האט געלייגט תפילין ויוצא לשוק איז געגאנגען אין גאס, דעמאלטס פלעגט מען גיין א גאנצע טאג מיט תפילין, ראוהו קסדור אחד, איינער פון א פאליס פון די רוימים האבן אים געזען, איז רץ מפניו, אלישע האט געזען אז ער זעט א פאליס, איז ער אנטלאפן פון אים, ורץ אחריו און דער פאליציי איז אים נאכגעלאפן, כיוון שהגיע אצלו האט אים געכאפט, נטלן האט עס אלישע אויסגעטון מראשו פון זיין קאפ, ואחזן בידו האט עס געהאלטן אין די הענט, אמר לו האט ער אים געפרעגט מה זה בידך וואס האסטו דא אין דיין הענט, אמר לו כנפי יונה, כ'האב פליגלען פון א טויבעלע. לאמיך זעהן. פשט את ידו, ס'איז געשען א נס, ונמצאו כנפי יונה, ער האט געהאט אין זיך, ס'האט אויסגעקוקט פאר דעם פאר דעם פאליס, די תפילין, דא מענטשן וואס דא וואס פירן זיך וועגן דעם זיך אה מ'לייגט צאם די תפילין, לייגט מען עס צאם אזוי ווי אין די זייט, ווי א כנפי יונה, ונמצאו כנפי יונה, לפיכך פלעגט מען אים רופן וקורין אותו אלישע בעל כנפיים, אלישע בעל כנפיים, אינטערעסאנט, שטייט נישט דא גארנישט אין די מעשה אז ער האט געהאט עפעס א גוף נקי. די גמרא זאגט מ'קען נישט לייגן תפילין נאר אז מ'האט א גוף נקי אזוי ווי אלישע בעל כנפיים. ווי זעהסטו ער געהאט א גוף, זאגט תוספות אז מסתמא אז ס'איז געשעהן פאר אים אזא נס, זאגט להכי נקיט אלישע ווייל מסתמא כיוון שנעשה לו נס בתפילין, מסתמא איז ער געווען זהיר בהן ער האט געהאט א גוף נקי. פרעגט די גמרא ומאי שנא וואס האט עפעס ער אנגעכאפט כנפי יונה משאר עופות וואס האט ער געגעבן א זאג פאר דעם פאליס כ'האב פליגלען פון א טויבעלע ווייל משום דאימשל כנסת ישראל ליונה אידישע קינדער זענען צוגעגליכן צו א טויב שנאמר כנפי יונה נחפה בכסף מה יונה פונקט ווי א טויבעלע ווען זי דארף זיך קריגן מיט אנדערע בעלי חיים כנפיה מגינות עליה, זי שלאגט זיך מיט די פליגלען און אויך די פליגלען מאכן איר ווארעם זאל נישט ווערן קאלט ווען ס'איז קאלט, אנדערע פייגלעך האבן נישט די די זאך פון. זאגט רש"י, כנפיה מגינות עליה מן הצינה ומכל עוף, ואדם הבא עליה היא נלחמת ומכה בראש גפה, מה שאין כן בשאר עופות, אף ישראל מצוות מגינות עליהן, וואס וואטשט אונז אידן? וואס היט אונז? די מצוות וואס אונז טוהן מיר, די מצוות, דאס היט אונז אפ. לאמיר צוריק, דאס איז, מ'רעדט פון די משנה, אז מ'קען מטמין זיין א כנפי יונה קען מען נישט אויסלאזן אזא מעשה. האסט שוין וואס צו פארציילן, די מלמדים האבן שוין וואס צו פארציילן היינט פאר די טייערע קינדער, אז א איד ווערט ניצול פון מצוות און מעשים טובים, נישט ווי מ'זאגט אז אויב מ'וועט נישט גיין אין שול וועט מען ניצול ווערן פון די קאראנע, פארקערט אז מ'וועט דאווענען און לערנען, און מ'וועט גיין אין חדר, דאס וועט ראטעווען אידישע קינדער פון אלע מחלות. זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז געשטאנען רבי יהודה אסר'ט אריינצולייגן א הייסע טאפ עסן אין דקה, און ער מתיר בגסה, איבעיא להו רבי יהודה אנשעורה של חרשה קאי, ער גייט ארויף אויף זעגעלעך פון האלץ, או אנעורה של פשתן קאי, תא שמע כי הוה ברייתא, דתניא מ'האט רבי יהודה אומר נעורה של פשתן דקה הרי היא כזבל, נעורה של פשתן דקה, פלאקס, אויסגעקעמטע פלאקס וואס איז דין, האט א הלכה ווי זבל, זבל האט מען געהאט אין די פריערדיגע משנה אז וואס? איז דאך איינע פון די זאכן וואס איז מוסיף אבל, שמע מינה אנעורה של פשתן קאי שמע מינה. זאגט די הייליגע משנה טומנין בשלכים, מ'הייבט אן א פרישע משנה מען מעג אריינלייגן א הייסע עסן אין פעלעכלעך, שלכים איז הויט, הויט פון א בהמה, ומטלטלין אותן, ס'איז נישט מוקצה בכלל שבת, שוין זען אין די גמרא פארוואס, ווייל מ'קען עס נוצן. מען מעג אוועק לייגן א הייסע טאפ בגיזי צמר אין וואל, אבער ואין מטלטלין אותן, שטיקלעך וואל איז מוקצה. פארוואס שטייט וואל? צו מאכן א שיינע סוועדער, צו מאכן א שיינע קלייד, איז מוקצה, קען נישט נייען שבת. סאו דעמאלטס אויב איך לייג אריין א טאפ ערב שבת אין וואל, ווי זאל איך עס ארויסנעמען? טאר דאך נישט טאטשן קיין מוקצה, איז כיצד הוא עושה? נוטל את הכיסוי, ער האט א קעסטל מיט וואל, ער לייגט אריין ערב שבת א הייסע טאפ זופ, ער דעקט עס איבער, לאמיר זאגן די נאב. די האנטל, די הענטל פונעם דעקל שטעקט זיך ארויס פון די וואל, ער נעמט עס אראפ און ער שאקלט אפ די וואל, והיא נופלת, אזוי קען ער ארויסנעמען די עסן. שטעלט זיך נאר א גרויסע שאלה, רבונו של עולם, דער דעקל איז דאך א בסיס, ס'ליגט דאך אויפן דעקל ליגט דאך וואל, און אז די וואל איז מוקצה, וויאזוי מעג, דו ווייסט אויב א, דו לייגסט ארויף א מוקצה זאך אזוי ערב שבת אויף דעם קאפ, טארסטו נישט שבת אראפשאקלען די מוקצה און נעמען די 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 כלי, דאס איז דאך א בסיס, האסט דאך ארויפגעלייגט דאס צו האלטן אויף דעם. איינע פון די תירוצים וואס מען ענטפערט די אחרונים אז ער האט דאך עס נישט ארויפגעלייגט זאל ליגן אויפן, ער וויל נישט אז די דעקל זאל זיין א האלטער, וואס? נו? אה, זעסטו שוין, איך שלאף. מ'האט פארגעקוקט נעכטן נאכט האלב דריי, איך ווייס נישט וואס געזען רש"י. זאגט רש"י, ואף על גב שאין עליה לא אכפת לן דלא נעשית בסיס לפי שאין עשוי אלא לכסות קדירה. ווען דו לייגסט ארויף א מוקצה אויף א זאך, יא, ס'איז נישט געמאכט געווארן עס זאל ליגן אויף דעם, עס איז א האלטער פאר אים. פשוט כ'האב עס געוואלט איינדעקן אין דעם. איז יעצט קומט א פרישע מחלוקת צו מען מעג ארויסנעמען דעם טאפ פונעם לאך, ס'איז געווען א לאך דא אין די וואל, איך דארף מורא האבן אז ס'וועט איינפאלן, און דו וועסט נאכדעם קומען צוריק, אפשר וועסט דיך בארעכענען דו ווילסט עס צוריק לייגן, איז רבי אלעזר בן עזריה אומר, געב א קוק, קופה, נעם יעצט דעם באקס, מטה על צידה, בייג עס, ונוטל, און נעם ארויס די עסן. נעם נישט ארויס דעם גאנצן טאפ, זאגט רש"י כשבא ליטול הקדירה, מטה הקופה על צידה, ווייל שמא יטול, זאגט רש"י וועסט ארויסנעמען א קדירה ויפלו הגיזין שמכאן ומכאן, לתוך גומא, די לאך וועט צוזאמפאלן, ואם יצטרך לחזור להטמינה לא יוכל לטלטל גיזין לכאן ולכאן, עס נישט קענען מטלטל זיין די גיזין ווייל ס'איז מוקצה, און דו וועסט נישט קענען מאכן א פרישע לעכל דארט אריינצולייגן דעם טאפ. שמא יטול ואינו יכול לחזור, וחכמים קריגן, חכמים אומרים נוטל ומחזיר, די גמרא וועט שוין מסביר זיין פארוואס, לאמיר קודם זען די ערשטע חלק משנה, וואס הייסט מען קען נוצן פעלעכלעך הויט פון א בהמה שבת, שטאנען ומטלטלין אותן, פארציילט די גמרא יתיב רבי יונתן בן אחינאי און רבי יונתן בן אלעזר און רבי יוסי ברבי חנינא בר חמא גבייהו, וקא מיבעיא להו, זיי האבן אים געפרעגט, שלחין של בעל הבית תנן? דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען מעג מטלטל זיין שלחין, פעלעכלעך, רעדט מען פון א פריוואטע מענטש וואס האט גע'שחט'ן א בהמה פאר זיך און ער האט הויט וואס באלאנגט פאר אים, אבל של אומן, אבער לאמיר זאגן וואס באלאנגט פאר א סטאר, פאר א סוחר, איז כיוון דקפיד עלייהו, ער איז דאך מוקצה מחמת חסרון כיס, א מענטש, א מענטש האט זאכן צו פארקויפן, נוצט ער עס נישט פאר זיך, איז לא מטלטלין להו, סאו ווען די משנה זאגט מטלטלין, טומנין בשלחין ומטלטלין אותן, זאגט רש"י, דמותר לטלטלן שאין עומדין למכר ולא קפיד עלייהו כי מטנפי, אה לאמיר זאגן ער וועט עסן אויף דעם, ער וועט עס נוצן פאר א טישטוך, ער וועט עס נוצן צו זיצן אויף דעם, שלאפן אויף דעם, ווייל ס'איז דאך זיין אייגנס, אבער של אומן נישט, או דילמא ניין, של אומן תנן. און וכל שכן של בעל הבית. אמר להו רבי יונתן בן אלעזר מסתברא של בעל הבית תנן, ס'איז מסתבר לכאורה אז מ'רעדט דא פון א פריוואטע פעל וואס דער מענטש איז נישט מקפיד אויף דעם אז ס'ווערט שמוציג, אבל של אומן קפיד עלייהו איז עס מוקצה מחמת חסרון כיס, א מענטש שיידט זיך אפ פון א זאך וואס ער וויל נישט פארלירן קיין געלט פון דעם. אמר להו רבי חנינא בר חמא פאר רבי יונתן, פאר רבי יונתן בן אחינאי און פאר רבי יונתן בן אלעזר, ניין. כך אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי, דף מ"ט עמוד ב', אבא, מיין טאטע רבי יוסי, שלחי הוה, ער פלעגט אויסארבעטן פעלעכלעך, דעמאלטס פלעגן די רבנים ארבעטן. היינט, דעמאלטס פלעגט מען, ער איז געווען א שלחי הוה, רבי יוסי איז געווען א פעל, אומן לעבד עורות, זאגט רש"י, ואמר, און ער פלעגט זיך פירן, זאגט רש"י, בחול, פלעגט ער זאגן הביאו שלחין, ברענגטס ארויף שלחין פעלעכלעך וואס שטייט צו פארקויפן, ונישב עליהן, און אונז זעט מען פון דא אז אפילו א אומן איז נישט מקפיד, כ'הער נישט, וואס געטון? ניין ער רעדט נישט דא לגבי שבת אז ער האט עס אנגעגרייט פאר שבת, איך זעה אין זיין קאפ אז ער. גייט נישט אן צו נוצן זאכן וואס שטייט צו פארקויפן. תוספות קריגט, וואס לאז איך שוין איבער פאר די לומדים פאר די כולל אינגעלייט. פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, בקיצור יעצט האבן מיר א מחלוקת דא, ס'איז דא וואס זאגן אז מ'מעג אפילו פון א א זאך וואס שטייט צו פארקויפן, איז דא וואס זאגן דווקא א זאך וואס איז פריוואט, פרעגט די גמרא מיתיבי נסרים של בעל הבית, א בעל הבית האט ביי זיך אזעלכע ברעטער, העלצער, מטלטלין אותן מעג מען עס מטלטל זיין שם, אבער ושל אומן אין מטלטלין אותן, א זאך וואס שטייט צו פארקויפן טאר מען נישט, ואם חישב לשאת עליהן פת לאורחין, אויב האט ער געטראכט ער גייט נעמען די ברעטער, ער גייט עס נוצן שבת פאר א טישטוך, בין כך ובין כך מטלטלין מעג מען, על כל פנים וואס זעה איך פון דא אן חישוב, אויב מען גרייט נישט אן און א זאך וואס שטייט פאר פארקויפן איז עס מוקצה מחמת חסרון כיס, ממילא וואס זאגסטו אז מען מעג אפילו של אומן, וואס זאגסטו? ענטפערט ער שאני נסרים, ברענג מיך נישט פון נסרים, נסרים איז א האקעלע זאך, דקפיד עלייהו, כ'האב מורא אז ס'וועט ווערן, ס'וועט ווערן שטומפיג, אדער ס'וועט זיך איינבייגן ווען מ'וועט זיצן אויף דעם, קענסט מיך נישט ברענגען פון דעם אויף עורות, וואס קען איך זאגן אז דארט איז אנדערש? תא שמע קום הער א ברייתא עורות בין עבודין סיי ס'איז אויסגעארבעט בין שאין עבודין סיי ס'איז נאכנישט אויסגעארבעט מותר לטלטלן בשבת מעג מען אויס מעג מען עס מטלטלן בשבת. וואס איז די חילוק פון אויסגעארבעטע האלץ און נישט אויסגעארבעטע האלץ לא אמרו עבודין די גאנצע חילוק איז נאר אלא לענין טומאה בלבד אז א אויסגעארבעטע פעל איז מקבל טומאה אבער א עור וואס איז נאכנישט אויסגעארבעט איז נאכנישט קיין כלי ס'איז נאכנישט מקבל טומאה. ומאי לאו מיינסטו דען נישט אז ס'איז נישט קיין חילוק לא שנא של בעל הבית ולא שנא של אומן, אז די ברייתא זאגט אז מ'מעג מטלטל זיין עורות בשבת, ס'איז נישט קיין חילוק עבודין צו אין עבודין, איז אויך נישט קיין חילוק צווישן בעל הבית און של אומן, זאגט די גמרא לא, כ'קען זאגן אז די ברייתא רעדט זיך של בעל הבית, נאכאמאל, מטלטלין עורות בין עבודין בין שאין עבודין מותר לטלטלן בשבת, של בעל הבית, אבער של אומן. איז אסור. פרעגט די גמרא וואס? אבל של אומן מאי, אין מטלטלין, אי הכי אויב אזוי הא דתנא די ברייתא, אסאך מאל א ברייתא זאגט הלכה? העלא? איינער הערט מיך אויס? אדער איך רעד נאר צו די קעמרע? די ברייתא זאגט הלכה, אבער! נו וואס דארפסטו לויפן צו א אבער פון צו טומאה? זאג אזוי, מטלטלין, מ'מעג מטלטל זיין שבת בין עבודין בין שלא עבודין, אבער! נו ולא אי הכי הא דתנא ולא אמרו עבודין אלא לענין טומאה בלבד, ליפלוג וליתני בדידה, מאך א חילוק אין דיר אליינס, במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז מען מעג מטלטל זיין, מען מעג אויפהייבן הויט פון א בהמה שבת, בין עבודין בין אין עבודין בשל בעל הבית, אבל בשל אומן לא, ענטפערט די גמרא כולה בבעל הבית קאמר, נאכאמאל. די גאנצע ברייתא רעדט פון, מען רעדט בכלל נישט פון א אומן. און אין בעל הבית איז אליינס דא א חילוק שבת און טומאה. על כל פנים, ס'איז א מחלוקת צו מען מעג מטלטל זיין עורות של אומן. זאגט די גמרא כתנאי. ס'איז נישט קיין מחלוקת אמוראים, ס'איז א מחלוקת תנאים. דא האט א ברייתא, עורות של בעל הבית מטלטלין אותן ושל אומן. אין מטלטלין אותן, רבי יוסי אומר אחד זה ואחד זה מטלטלין אותן. בקיצור ווער איז געזעצן ווער ווי האט זיך אנגעפאנגען די גאנצע שמועס? רבי יונתן בן אחינועי, רבי יונתן בן אלעזר, זענען געזעצן מיט רבי חנינא בן חמא. זיי האבן געפרעגט זיי האבן אים אז מען רעדט שוין פון די פון די פון די מיטינג איז הדר יתבי וקא מיבעיא אויך אמאל זענען זיי געזעצן די דריי צדיקים און זיי פרעגן הא דתנן דאס וואס גייט שטיין שפעטער אבות מלאכות ארבעים חסר אחת יא דו ווייסט וויפיל וויפיל למד וויפיל וויפיל ל"ט מלאכות איז דא? ווער איז יהושע בן נון'ס טאטע? נון. און וויפיל ל"ט מלאכות איז דא? ל"ט. וואס עפעס ל"ט? פארוואס האבן די חכמים געזאגט ל"ט? ווען דו קוקסט אריין גוט, ס'איז דא, ס'איז דא זאכן וואס זענען כמעט איינס נעבן צווייטן. תוס' זאגט, דהרבה מלאכות יש, דדמיין להדדי. למשל, בורר און מרקד און זורה, ס'אלץ אין קלויבן. ס'דא א וועג פון קלויבן, ער ווינטשאוועלט און ער קלויבט, און נאכדעם איז דא שטיינדלעך ארויסנעמען, און נאך, וואס איז די ל"ט? כנגד מי? אמר להו רבי חנינא בר חמא, האט זיך רבי חנינא אנגערופן פאר די צוויי, פאר די צוויי צדיקים רבי יונתן, נו, רבי יונתן בן אחינועי מיט די אנדערע רבי יונתן, כנגד עבודת המשכן, אין די משכן איז געווען 39 מלאכות. זאגט רש"י. אותן המנויות שם בפרק כלל גדול היו צריכין למשכן, ופרשת שבת נסמכה לפרשת מלאכת המשכן, ללמוד הימנה. אמר לי רבי יונתן ברבי אלעזר, איך האב א אנדערע פשט. כך אמר רבי שמעון ברבי יוסי בן לקוניא, כנגד מלאכה מלאכתו ומלאכה שבתורה ארבעים חסר אחת, שטייט אין די תורה 39 מאל די ווארט מלאכה, און ס'שטייט דאך אין די תורה לא תעשו כל מלאכה שבת טאר מען נישט טון קיין מלאכה. זאגט רש"י לא תעשו כל מלאכה כמנין כל מלאכה שבתורה. פארוואס ווען איך האלט א פארוואס ווען איך האלט א א טישו אין מיין טאש און איך וואק ארויס פון מיין הויז אן א עירוב הייסט עס כ'האב געארבעט, כ'האב געטון א מלאכה, און פארוואס ווען איך שלעפ א איך פאק צוזאם ספרים אין א שול און איך שלעפ צוואנציג ספרים האב איך נישט געטון קיין מלאכה? די חכמים זאגן מען קוקט אויף די משכן, מלאכת המשכן, וואס דארט איז געווען א מלאכה, דאס טאר מען נישט טון שבת, און ס'שטייט אויסגערעכנט אין די תורה 39 מאל די ווארט מלאכה, צעטיילט ער עס בורר, זורה, מרקד אויף 39. און די גמרא וויל וויסן בעי רב יוסף, שטייט אין די תורה ווען יוסף איז געקומען צו פוטיפר'ס ווייב, ויבא הביתה לעשות מלאכתו. וואס איז די מלאכתו ממניינא היא או לא? דאס איז פון די ל"ט מלאכות אדער ס'איז נישט פון די ל"ט מלאכות? אמר ליה אביי, לאמיר נעמען א ספר תורה, וואס וואס איז די בעיא דא? וליתי ספר תורה ולימני, לאמיר ארויסנעמען ספר תורה, לאמיר אנהייבן צו ציילן, ווי מ'וועט זען צו דאס צו די ווארט איז ל"ט. מי לא אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, צו דען געדענקסטו נישט אז רבה בר בר חנה האט געזאגט פון רבי יוחנן, לא זזו משם האט זיך נישט אוועקגערוקט פון דארט, עד שהביאו ספר תורה ומנוהו, ביז מ'האט געברענגט די ספר תורה און מ'האט געציילט. רש"י זאגט איך ווייס נישט פונקטליך אויף וואו ס'גייט ארויף, לא ידענא היכא איתמר. על כל פנים, מ'האט גענומען א ספר תורה, לאמיר גיין ציילן. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט ניין, איך ווייס, כי קא מספקא לי, ווייסט וואס מיין ספק איז? ווייל ס'שטייט ביי ווען מ'האט געברענגט די געלט צו די משכן, והמלאכה היתה דים. סאו אויב אויב איך רעכן די פסוק והמלאכה היתה דים ממנינא היא, דעמאלטס ווייס איך, אז ויבא הביתה לעשות מלאכתו מיינט נישט מלאכה, ער איז אהיים געקומען ארבעטן, ניין. און והא כמאן דאמר עס איז דא א גרויסע מחלוקת אין מסכת סוטה וואס יוסף הצדיק טאקע איז געקומען, איז דא איינער פון די מאן דאמרים וואס האלטן אז אשת פוטיפר, יוסף האט געהאט אזא נסיון, מען קען נישט פארשטיין, ער האט געהאט אזא נסיון, אז ער איז שוין געווען גרייט ויבא הביתה לעשות מלאכתו, ער איז אהיים געגאנגען טון מיט איר אן עבירה, נאר יעקב אבינו פלוצלינג האט זיך באוויזן פאר אים און האט אים געזאגט, יוסף וואס טוסטו דא? ס'גייט שטיין די נעמען פון די שבטים אויף די אפוד, מען וועט ארויסנעמען דיין נאמען, דעמאלטס האט ער געגעבן א שפרינג אוועק און ער האט אפגעלאזט. סאו קומט אויס מלאכתו מיינט נישט מלאכה, או דילמא ניין, ויבא הביתה לעשות מלאכתו, ער איז געגאנגען ארבעטן. און מלאכתו מיינט ארבעט, ממנינא היא, און והמלאכה היתה דים מיינט נישט מלאכה מיינט הכי קאמר דשלים ליה עבידתיה, דאס מיין איך צו פרעגן, נישט אז איך, איך ווייס אז ס'איז דא פערציג מאל, איז אדער דאס איז מלאכה און דאס איז נישט מלאכה, תיקו. די גמרא ברענגט א ברייתא א ראיה צו ר' חנינא בר חמא, וואס די מקור פון די ל"ט מלאכות איז תניא כמאן דאמר כנגד עבודת המשכן, אז פארוואס איז די ל"ט מלאכות ווייל אין די משכן איז געווען ל"ט מלאכות דתניא. אין חייבים מ'איז נישט מחויב אויב א מענטש איז מחלל שבת, מיתה במזיד אדער בשוגג א קרבן, אלא על מלאכה שכיוצא בה היתה במשכן, למשל, הם זרעו, אין די משכן האט מען איינגעפלאנצט, וואס האט מען איינגעפלאנצט? מען האט דאך געדארפט פארבן די יריעות פון די משכן, מען האט געדארפט פארבן מיט בלוי, מען האט געדארפט מאכן די וואל בלויע וואל, פערפל וואל, תכלת, ארגמן, וויאזוי האט מען עס געמאכט בלוי, וויאזוי האט מען עס געמאכט, מען האט איינגעפלאנצט די אלע. נו סממנים צו קענען מאכן די קאלערס איז אתם אל תזרעו הם קצרו זיי האבן געשניטן אין משכן אתם לא תקצרו הם העלו את הקרשים מקרקע פון רשות הרבים לעגלה צו רשות היחיד האבן זיי געטראגן אתם לא תכניסו מרשות הרבים לרשות היחיד הם הורידו את הקרשים מהעגלה זיי האבן אראפגענומען פון די עגלה פון רשות היחיד לקרקע. אתם לתוציא מרשות היחיד לרשות הרבים. הן מוציאין מעגלה לעגלה זיי האבן געטראגן פון איין עגלה צום צווייטן עגלה, אתם לתוציא מרשות היחיד לרשות היחיד. פרעגט די גמרא רשות היחיד לרשות היחיד מאי קעביד, ער טוט דאך גארנישט קיין מותר'דיגע זאך. אביי ורבא דאמרי תרוייהו ואיתימא רב אדא בר אהבה מרשות היחיד לרשות היחיד דרך רשות הרבים. האב איך א ראיה צו רבי חנינא בר חמא אז וואס די ל"ט מלאכות מל"ט מלאכת המשכן. און דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אז א מענטש איז זוכה ער לעבט מיט די אייבערשטער איז זיין גאנצע טאג זיין גאנצע ארבעט זיין גאנצע לעבן איז ל"ט מלאכת המשכן, ער ארבעט אבער ער בויט אויף די משכן, ער בויט אויף א הויז, ער בויט אויף א שטוב, ער בויט אויף זיינע קינדער, ער ברענגט אהיים פרנסה די קינדער, און נאכדעם איז דא ל"ט מלאכות, ל"ט מלקות, א מענטש איז נעבעך א געשלאגענער מענטש, יעדע זאך איז וואס לעב איך און וואס דארף מיך און און א מענטש איז זוכה ער לערנט אביסל גמרא, כ'האב פארגעסן נאכאמאל, איך ווער שוין אביסל אלט. נאך איינמאל זאג מיר דיין נאמען איך האף איך גיי עס געדענקען. שמואל מרדכי? אז דו וועסט לערנען יעדן טאג א בלאט גמרא. פרוביר עס אויס, נעמט נישט לאנג, ווי קוק אויפן זייגער ווי לאנג האט עס גענומען פאר אונז, איך האב עס שוין מסביר געווען, מען האט שוין פארגעלערנט שטייט 25 מינוט. אויב מען זאגט עס, זאג די ווערטער. בעט דיין טאטע זאל דיך קויפן, וואס האסטו געבעטן פאר אפיקומן? האסט נאכנישט געבעטן? בעט אים יעצט א א טאטי איך דארף א ש"ס מיט פינטלעך. א ש"ס מיט פינטלעך. ווייז אים א גמרא מיט ווייז אים אברהם יצחק. דאס קליינע אותיות, קוק ווי שיין יענץ איז. טאטע וועט זאגן איך האב נישט קיין געלט, וואס צוויי אהאלב טויזנט דאלער? זאג ניין, יעדע פאר חדשים איין גמרא. זיך רוקן יעדן טאג, יעצט האלט מען מסכת שבת, מיטן זומער וועלן מיר מאכן א סיום, וועסט אויך ארויסקומען צו די סיום, צו זיין מירצעשעם אין קעמפ, אדער וועסט אויך זיין אין קעמפ, און ענדיגן, וועסט ענדיגן גאנץ ש"ס, וועסט גיין צו די חתונה, וועסט ענדיגן גאנץ ש"ס. זייער זייער ווייניג מענטשן ענדיגן ש"ס, זייער ווייניג מענטשן, ווייל מענטשן מיינען אז מען דארף פארשטיין, און מען האט נישט קיין כח, און מען שלאפט איין אינמיטן, מען דארף זוכן א חברותא, מען דארף זוכן א מגיד שיעור, און יעצט לאמיר זאגן גיי איך דורך א שווערע צייט, און איך קען נישט יעצט גיין צום שיעור, איך דארף יעצט גיין מיט מיין ווייב דא, און מען האט חתונה, מען דארף גיין און קומען, אבער אז מען זאגט, איך האב אלץ א גמרא מיט מיך, איך זיץ אינדערהיים, איך זאג א דף גמרא, חיה. מחיה, ס'געבט פשוט חיות פאר די מענטש, פרוביר עס אויס, כ'מיין, דער רבי זאגט עס איז דא עסן פאר די גוף, עס איז דא עסן פאר די נשמה, א מענטש, א מענטש עסט נישט, איז אין א שלעכטע מוד, א מענטש עסט נישט, א קינד קומט אהיים אסאך מאל פון חדר הונגעריג, און ס'איז נישט דא קיין סאפער, און מען הייבט אן ווארפן זאכן, א שלעכטע מוד, דארף פלעין עסן, די מאמע ווארעמט אים אן א פיצא, מען גייט אים קויפן אביסל פרענטש פרייס, ער איז שוין רואיג. קען שוין רעדן מיט אים, ער האט געגעסן. און די זעלבע זאך די נשמה פון א מענטש דארף עסן. די נשמה פון א מענטש דארף עסן. נו, אז א בחור ער ווייסט נישט פון, נאך אביסל ביסטו א בחור, יא ווי אלט ביסטו? 12! זעסט איך געדענק. 12 יאר, נו גיי שוין בר מצוה האבן. ס'דא זייער אסאך בחורים וואס ער פארשטייט נישט קיין לערנען אין ישיבה, סאו וואס טוט ער? ער מוז דאך עפעס טון, רבונו של עולם, איך קען דאך נישט פלעין זיצן און קלאצן. אין חדר לערנט מען נאך אביסל שטאט, מער ווייניגער די קינדער האלטן נאך מער, דבר השם, דער אייבערשטער האט גערעדט. ישיבה, מען הייבט שוין אן צו רעדן, מען הייבט פארלערנען זייער טיף, און זייער אסאך בחורים פארשטייען נישט קיין לערנען. סאו קויפט זיך שטילערהייט א טעלעפאן, קויפט זיך שטילערהייט א קאמפיוטער, און הייבט אן, באהאלט זיך און ער קוקט נישט גוטע זאכן. איך מוז דאך עפעס טון, באשעפער הימל, און די מגיד שיעור שרייט, מען טאר נישט האבן קיין טעלעפאן, מען טאר נישט האבן קיין קאמפיוטער. אבער וואס יא? וואס יא? און וואס יא? קלאצן? איך מוז דאך עפעס האבן עפעס א חיות. דא קומט דער רבי, דער רבי געבט דיך א וועג צו לערנען. נעם א משניות, זאג פרקים משניות. נעם א גמרא, זאג דפים גמרא. דפים גמרא. די מלמדים זאלן וויסן, מען לייגט עס אריין אין קינדער, א חיות, חיות צו לערנען. מאכט א פראגראם, א מלמד קען גוט דרייען מיט קינדער. מיט טיקעטס און מיט פוינטס, און באלד גייט מען גיין אויף א, אויף א טריפ, באלד מען גיין אויף א הייק, און באלד וועט מען גיין נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות. גרויסע קינדער, קליינע קינדער איז נישט כדאי. מען זאל אנהייבן מישן פעידזשעס זאלן קומען זאגן זיי מאכן סיומים יעדן טאג. מיר האבן געענדיגט ש"ס. איך געזען אז עס טוט זיך א מצב ש"ס, מיר האבן געענדיגט ש"ס. באקומען א קניפ אין בעקל. פארוואס מאכט מען נישט קיין סיום פאר מיר? מאך מאך א סיום פאר דיר אבער קודם קודם הייב אן ש"ס. מ'האט געענדיגט ש"ס. געענדיגט ש"ס. ווערט גרעסער די קינדער. זאל מלמדים דארפן דאס אריינלייגן אין קינדער יונגערהייט. און אפילו די קינדער ווייסן נישט וואס זיי זאגן. וואס האט מען געלערנט? די וואך האט מען געלערנט ענדע פלייש. שוין ברוך השם מ'האט געלערנט ענדע פלייש. ענדע פיי, ענדע פלייש. אבער אבער נאך אביסל וועט ער שוין וויסן ענדע פיי. מ'הייבט אים אן צו ברענגען צו די צו די צו די תורה. ווייסט ווייסט ער דען וואס וואס ער רעדט? יא אבער ער באמבלט נאך ער באמבלט נאך ער באמבלט נאך און נאכדעם נאכדעם וועט ער שוין גוט וויסן. מיט די הייליגע ציצית, מיט די הייליגע תורה, מיט די הייליגע מזוזה, און מיט די הייליגע סידור. אקעי, שכוח אייבערשטער אז עטס כאפטס מיך אביסל דא אן, איך וואלט איך וואלט נישט איך וואלט נישט פארגעלערנט יעצט דא דעם דף. איך האב אזוי סאך זאכן צו טון, איך וואלט איך וואלט געזאגט פאר מיר. נאר עטס שלעפטס מיך. שיווע, נאך איין דף, נאך איין דף. ברוך השם.